Так, ё-моё, бүгін сабақ емес екен ғой. Айтпақшы, бүгін жексен бо, жетінші күн бүгін. Так, ащы уақытта үйден бетім жуып алайын. Так, айтпақшы, бүгін Расулда баратын күн екен ғой. Космо! Еба, не мынау? Қан ғой мынау? Ашуақ, үйдесің де ме? Ашуақ, ашуақ. Есік қайда? Не мынау қаңқан үй? Дауынжат жатқан. Так, не дейді? Достарың көрім келсе атамекенге кел ұлық дейді. Ол. Кука бәрін ұрлап кетмен ол. Еба. Так, мұнда не тастап кеткен ол? Так, кешегі біздің дайындап қойған заттар қайтайды мынаның артында емес. Так, ал міне. Так, мен баруым керек қой. Міне. Так, ой, айшуақтарды алып кеткен ба? Так, екі пистолет бар екен. Самопал. Так, да. Протеиндарды алып алайын. Майнор айшуақтарды ұрлап кеткен. Эх. Бүгін соңғы күн. Точканы қойып тастау керек. Так. Битан алам бірінші болып. Так. Уф, онда заттар бар еді жа. Алып кетейін бұл апта. Кеттім мен айшы уақыттарға. Айбай. Так. Космоның байкы тұр ма? Ой, мына космоның байкы дәл тұр ғой. Уф, бүгін соңғы серия кеттік. Атамекенге кешке ма? Енді барам дегенше кеш болатын шығар. Мына болу керек. Ебан ауа көп қой. Ладно. Тоқтатсын байық кеттік. Шоу отқан болуы мүмкін. Саламалейкум. Че там? Ашуақ. Сендер ашуақ тап бұтты не мәне? Ашуақ. Кім? Жынсында ма сендер? Жүрем мен достарым конкретно. Жүрем мен сендер ма сендер өздерің конкретно біздің братишкаларға тисіндер, енді бізде сендерге двойной спрос жасайтын боламыз, сендер ма? Біз сен братишка тискен жоқ, біз сен братишка өзі бізге тисті. Маған бәрібір, мені қызықтырмайды ол мені, түсіндің ба? Давай, короче, либо қойтсаңдар ақшаларын бәрін қойтсаңдар тез үйлеріңді, ато немесе қазына сенің қолында тұрған заложникті ұстап отырмыз біз сенің досың, атың айшуақ па? Сен миын шаша саламыз бізде пистолет тұр. Бұл кімнің братаны емес пе? Сен маған біраз шығасың ба? Ебан ауам деген. Иә. Это Ирин. Главный лав тартып келген ғой. Ашуақ, беріп кел. Жіберіңдер конкретно. Че там, паразым бар ма? Любоймын. Жібермеймін мен, түсіндің ба? Конкретно өзің барда өзің шешіп тастай давай. Дәл солай ғой, ашық бермеші, қорықпа, келе бер. Кел. Қолым байлаулы ғой, шешсін мен, жынсың ба? Так, шешіп. Все, давай. Ашуақ, мә. Ал. Менде бар өткенде кеше. Сенде вообще попутали, да? Че там? Өзіміз білеміз дедім ғой, өзіміз білеміз, түсіндің ба? Араласпаңдар. Конкретно сен өзің білесің ба, білмейсің ба, бізді не бьет? Сонда ма? Вообще сендер бізге бәрібір сендердің деген. Сендер не істеп жатсыңдар? Конкретно өздерің допускать етпейсіңдер. Дәл қазір бастап кетсек мына жерде толпадамыз екеуің ғана. Че неден келіп тұр сенің маған? Өлмейтін. Ашуақ зер беріп шығу өлтіріп қоймашы кішкен содайық. Мә саған. Мә. Емай өлмейтін алар ерсет. Абайлай ашуақ. Давай. Мә саған. Тік. Канада қалғандар қасып көтті оған яқта деген. Сен мені қапшыш. Емай қырылып тұрғы. Мә сен. Ишек. Айбай. Мә. Емай ударлар мұшне оңналар не. Ашуақ жабылмаңдар, шакалдар. Витамин ма? Қара еме ма?
2 10 жабып атырма. Еба. Витамин мы. 40 витамин. Так, я пшак меса. Пшакты өлтүрүм. Ашу атканса. Давай. Жабылмаң берем. Ай бай. Нан аман жевал. Так, мэ. Аямай. Кыз жактан аямам мен. Ой, бай. Ашу атан. Ay yomay, noktan dönmeydi onlar. Yomay, bire o kal. Men de Erşat son kok kal, atas alayım bak. Mö. Or, Erşat. Ey Erşat, normal mi? Ya, pışaktan ben lan. Davay. Davay Erşat. Davay. Nemme, ah! Ay, çö. Çö. Ah, ayağım. Ay, şuna! Ah.